Rushton yn adennill y meddiant. Lledyn chwarae yn sgwar. A wedyn Olsion ar cyfle, mae'n torri mewn ar ei droed de, Olsion! Wedyn rhoi Bae Colwyn ar y blaen. Olsion, draed cyfle mewn y cwrt Cosby, ddyn ni'n ôl ar ei droed de. A rhoi dim gobaith i Ryan Williams yn gol yr ymwelwyr. Jones bas ymlaen tuag at Nick Rushton sydd am bwysau gan Beardmo. Heibio i Beardmo yn ffodus braidd. Y groesiad tuag at Cwpan, a mae ddwy ddim i Bae Colwyn. Braidd yn ffodus o Rushton yn y gornel. A mae Udo Cwpan wedi dyblu mantais y tîm cartra. Os y gyfla cyn yr egwyl i Bae Colwyn. Jamie Cumming ochr bell ar cae, yna drin disgwyl am y groesiad yn y cwrt Cosby. Un wneud i Cwpan, mae'n taro trawst. Os o hwnna di selio. Siawns gen i lle Bae Colwyn yn y drydydd rownd. O, Matthew Thomas ymleir, wedyn mae Kai Owen yn adennill y meddiant o'i blaen. Mae'n opsiynau. Cwpan o'i blaen, Olsion i'r chwith. Ar y postyn pella, mae Nick Rushton yn sgrecher amdani. Neb ar ei gyfil. O, draed cyflym gan Olsion. Cwpan i selio'r buddugoliaeth, ond unwaith eto arbediad o didog gan Ryan Williams ar yn y gêm, y bos. Cwpan gwaith da gan y fo ar y milw cwrt Cosby. Yr ergyd yn curo'r golwr ar ei postyn agosa. Ail o'r prynhawn i'r ymysodwr, trydydd o'r gêm i Bae Colwyn. 12 munud i mewn i'r ail hannar. A tîm cartra yn ymestyn i mantais yn bellach. A siawns gen i'n selio i lle yn rhydydd rownd Cwpan Cymru. Bamba digon o le i frasgamu ymlaen. Y bas i Callum Parry. Parry ar ergyd, arbediad gan y golwr. Yr eilydd Joseph Smith. Ydy Llanrwst ddim yn rhaid y gêm i fyny. Mae Bamba'r eilydd wedi bod yn ysbrydoliaeth iddyn nhw ystod ymlaen. 5 munud yn ôl. Creamer, lledyn chwarae i Olsion. Ydyn gyfol Machna Nicholson yn dimau mewn y cwrt Cosby. Dacl yn dda. Olsion dal ar meddiant. Y gyflodd yma i'r eilydd Sam Turner. Yn rhwydo'r bedwaredd. Gol i Bae Colwyn. Olsion yn creu y cyfla. Chydig dros 20 munud o'r ail hannar wedi chwarae. Mae'n gyffyrddus rwan i Bae Colwyn. I Gornel dod i mewn tuag at y Smotyn. Beniad gan Nicholson. Bale wedi disgyn i Robert. Os y gyfle yma. Oes ma yna. Oedd e ar y llinell. Gyfle i Davies. Mae'n gefn y rhwyd gan Callum Parry. Smona llwyr yn amddiffyn Bae Colwyn. Llygedyn o baith efalla i Llanrwst. A mae gen nhw 2 munud ar 20 i gael hynny yn ôl i mewn i'r gêm yma. Owen Ford, sy'n codi ben. Yn opsiynau. O'r bas yn ei fle'r Parry. Yn troi Parry ar ergyd. Mae'n ail i Llanrwst. Ail i Parry. Mae'n yn ôl yn y gêm yma. Ac o fewn munud a hannar o sgorio'r gyntaf, mae Parry di rwyd ei ail. Dylan Olsion. Olsion, di gau un pnawn yma. I creu un arall. Turner. Groesiad chwip o groesiad gat y postyn pella. A mae mewn. Oddi ar Lloyd Marsh Hughes. Neu fo sy'n ei hawlio hi. A rwan, na hwnna yn selio'r fuddugoliaeth i Bae Colwyn. Ymdrechion Llanrwst yn ôl i mewn i'r gêm. Olsion, derbyn i nôl yn y cwrt Cosby. Ddyn ni'n ôl tuag at Rushton. Rushton yn taro. Cefn y rhwyd. Tor Colonis i Llanrwst. Chweched o'r gêm i Bae Colwyn. On a whole, 6-2, in the hat, and credit to Llanrwst as well because, they come and they played football as well, and they're a solid outfit and made it difficult, like you said, but, we got there in the end and 6-2 and now we recover now and build ready for Saturday against Penabont. Da ni'n siomedig, i fod yn honest. Da ni'n dod mewn i change rooms o'na. Mae hogyn yn reit flat. 6-2. Dwi'n meddwl oedd 6-2 o gêm. Gath nhw spel ganol first half. Gath nhw sgorio. Ac hogyn dod mewn yn flat eto. Ac yn trio deithio nhw. Mae yna levels a dyna pan mae yna hein cael ei talu faint maen nhw'n gael. Mae yna standards yn ddim yn reid i bod yn chwarae'n Europe, Nick Rushton yn beth fel yna. Mae hogiau ni, hogiau lleol, da ni gyd, da ni wedi colli unwaith season yma, da ni wedi colli yn ebyn rhyl. Wedyn, da ni wedi bod yn gwneud yn iawn sy'n so jyst i ni
enjoyo heddiw, ia. A wedyn, nawn ni weld sut da ni'n mynd ymlaen o fama. Dwi'n meddwl nathon ni just cymryd o rhy easy bod ni wedi sgorio 4, oedden ni fyny 4 i ddim, a wedyn da ni wedi just slacio eista nôl, a wedyn maen nhw wedi dod yn ôl a wedi sgorio 2 yn gynnar fel a maen nhw'n ôl yn y gêm. Siwr ti'n braf sgorio 6 gol ac gyda sy'n ymlaen o'n ôl i'r gyngrair sadwn nesaf? Yndi, mae'n neis sgorio 6 gol, ond peth pwysica di bod yn y het erbyn y rownd nesaf, a ia, cael straight ar pen y bont wrth nesaf.